Кулӧмдінын тыр ӧдӧн лӧсьӧдӧны выль район. Северный микрорайонын вольсалӧны туй. Нуӧдӧны ва да би. Тайӧ уджъясыс федеральнӧй программа подулын. Куим во чӧжӧн сьӧмсӧ юкласны уджъяс вылӧ. А ставнас доныс 700 миллион шайт. Мы предусмотрели в смете использование щебня уже с Усть-Куломского месторождения. Но так как была весна, такая достаточно долгая, это Тиманский кряж, там всегда позже снег тает, и с карьера трудно было доставку щебня осуществить до Усть-Кулома. Сегодня дорога подсохла, поэтому мы надеемся, что подрядчик нагонит, и тот объем щебня, который нам необходим на этом этапе, окажется на объекте. Плюс ко всему еще возникли трудности у нас, там реорганизация произошла подрядной организации, которая выиграла аукцион. Были моменты с переоформлением документации. Тайӧ районыс дзик выль. Сы местаын сизим во сайын на вӧліны турун айнувтӧм муяс. Муниципалитет юкліс участокъяссӧ. 250 семья виччысьӧны новоселье.